wedi dysgu Ioga I Blant sy'n gallu helpu ti cryfhau, ymestyn, ond hefyd mae'n gallu helpu ti ymlacio hefyd, sy'n pwysig iawn I llenwi batriau mewn fywyd fisi yn y bryd. Felly, heddiw, rwy'n meddwl bydde fe'n neis os fi'n gallu rannu gyda ti gwbl o pethau I helpu ti ymlacio. Y peth cyntaf yw'r anadl, ymarfer anadl enfys. Os ti'n cael llun enfys, ti'n gallu defnyddio hwnna I wneud yn ymarfer. Cael I wneud hwnna I gilydd mewn funud. Ac yr ail peth yn mwyn rannu gyda ti heddiw yw sut I creu a defnyddio jar neu garwch glitter. Os ti'n mwyn nôl llun o'r enfys ti, ni'n gallu wneud hwnna I gilydd I cadw mewn cysylltu gyda'r ein teimladau a'r helpu ni ymlacio hefyd. Felly, beth ni'n wneud, cyn ni'n dechrau, ni'n angen eistedd lan gyda cefn syth, yn dal, ymlacio ysgwyddau, ymlacio wyneb, a wedyn ni'n cael un bys. Beth ni'n mynd I wneud, ni'n mynd I roi y bys ar un llw, a ni'n mynd I dilyn y llw right i'r ochr arall, anadlu mewn, a wedyn anadlu mas o holl ffordd yr un maint gyda bys tan ti'n cyrraedd yn ôl. A pan ti'n wneud hwnna, fi mwyn ti meddwl am y llw yr un pryd, y llw ti'n cael yn dan y bys, a dychmygwch bod mae'r llw yn llenwi dy corff a dy pen ar un pryd. So canolbwyntio ar y llw. Barod I dechrau? So gael y bys yn barod, yn y dechrau fan hyn, a ni'n mynd I anadlu mewn yn hir ac yn araf. So anadlu mewn y coch I dechrau, holl ffordd i'r ochr arall, a wedyn anadlu mas. Trwy'r ceg. Da iawn. A ti'n gallu wneud gwahanol cyflymder yn dibynnu am y seis o ti. Os ti'n bach, os ti'n dim ond fel 5 oed, mae lungs ti yn bach, felly ti'n anadlu yn glwyach. So nesaf, mae'r enfys fi yn cael oren. So ni'n rhoi y bys o oren a ni'n anadlu mewn. A wedyn anadlu mas. Da iawn. Nawr symud ymlaen, mae'r llw nesaf gyda fi o melyn. So beth bynnag yw'r llw ar enfys ti, rhoi bys o hwnna, meddwl am y llw. Yn llenwi dy corff pan ti'n anadlu mewn. A wedyn anadlu mas y llw. Da iawn. A wedyn, yn y canol, fi gyda llw gwyrdd. Felly rhoi y bys ar y llw gwyrdd ac anadlu mewn yn dyfn ac yn hir. A meddwl am y llw gwyrdd. A wedyn anadlu mas. Da iawn. Y llw nesaf, glas, anadlu mewn, glas. Llenwi dy corff gyda glas. A wedyn anadlu yn ôl. Ac y llw olaf gyda fi yw'r porffo neu indigo. So anadlu mewn o indigo. A wedyn anadlu mas indigo trwy'r ceg. Da iawn, ardderchog. Ti wedi gwneud anadl mor dda. Da iawn chi. Cyn ti'n gorffen, falle ti wedi sylweddoli oedd un llw yn teimlo mwy cryf I ti heddiw. Mae gallu dibynnu yn dydd pa llw sy'n mwy cryf I ti. So
Felly os ti moyn dewis un lliw eto, ti'n gallu gwneud y cwpl o weithiau ben dy hunan, neu wneud e ben dy hunan beth bynnag, gyda anadl a cyflymder dy hunan. Bydd yn teimlo yn cyfforddus i wneud hwnna. A unrhyw bryd ti'n moyn teimlo yn hapus neu ti'n moyn ymlacio tipyn bach, ti'n gallu defnyddio embys ti i helpu ti. I creu jar meddwlgarwch glitter i gilydd? Wel, dyna pethau ti'n angen. Ti'n angen bach o glud glir, ond os ti ddim yn cael am y dim ots, jyst defnyddio dŵr yn lle. Neu os ti'n cael pen glitter glud, ti'n gallu defnyddio hwnna i roi mewn y jar os ti'n eisiau. Wrth gwrs ti'n angen jar, ti'n gallu defnyddio'r botel plastig hen, neu unrhyw jar o'r unrhyw siap, mae hwnna'n iawn. Ti'n angen dŵr, wrth gwrs ti'n angen glitter, mae gyda ti 3 fath o glitter gyda fi fan hyn. A os ti'n moyn wneud y jar yn cael lliw, ti'n angen tipyn bach o lliw bwyd i roi mewn y jar hefyd. Felly, i dechrau, mi'n mynd i agor y jar. Yn y gwaelod, mi'n mynd i roi bach o glud yn y gwaelod, just yn y gwaelod tipyn bach. So fi wedi rhoi tua 1 centimetr yn y gwaelod o glud fan hyn. A nawr fi'n mynd i roi dŵr mewn. Dim quite lan i'r top, ond bron y holl ffordd. Nawr te. Nesaf ni'n mynd i roi y glitter mewn. So mae glitter yn gallu bod fel meddylion ti. So pan ni'n rhoi hwnna mewn, ni'n mynd i roi bach o meddylion, probably fel hanner llwy bach o glitter meddylion. Dyna ni, rhoi lid ymlaen, so mae ddim yn sbilo mas. A nesaf fi'n mynd i roi bit o glitter arall. Os ti'n cael un fath o glitter, mae hwnna'n iawn. Hefyd, fi'n just rhoi gwahanol glitter heddiw i trio hwnna mas. Fi'n mynd i roi hanner llwy o glitter coch. A mae hwn yn mynd i bod fel teimladau. So mi'n mynd i roi teimladau yn y jar. So nawr ni'n cael meddylion. A teimladau. A nesaf fi'n mynd i roi trydydd fath o glitter sy'n mynd i bod fel sut ni'n behafio. So yna bach o glitter hwnna am sut ni'n behafio. A penderfynu pa lliw fi moyn y jar hwnna i bod heddiw. Falle na i trio'r gwedd heddiw. So I'm just rhoi cwpl o drops, dim lot o gwbl. Ni. Da iawn, hyfryd. A rhoi lid ymlaen ar y lliw bwyd. A nesaf, fi'n mynd i rhoi check os mae'n digon llawn. Rhoi ti'n bit mwy o dŵr. A wedyn, rhoi lid ymlaen yn teit iawn, gofyn i'r dolen i helpu ti rhoi lid ymlaen yn teit, so mae ddim yn sbilo mas. A dyna ti. Ti'n cael jar, meddwlgarwch glitter. A nawr te, awn ni'n mynd i rannu ei gilydd sut i defnyddio jar glitter ei gilydd. Felly cyn i dechrau, fi jyst moyn meddwl am y jar am eiliad. I esbonio tipyn bach mwy sut mae'n gallu helpu ti. Pan symud y jar, ti'n gallu gweld mae glitter yn treullu yn gloi. A mae hwn yn gallu bod sut ti'n teimlo weithiau. Ni'n gallu defnyddio jar os ni ddim yn gallu siarad neu esbonio'r yn dda sut ni'n teimlo'r. Ni jyst moyn bod amser o tawelwch ben dy hunan. Felly plan mae glitter yn symud yn gloi a mae'n treullu. Mae'n gallu bod yn anodd i gweld
Ond, os ti'n stopio ac yn bod yn amyneddgar, bydd y glitter yn dechrau suddo lawr i gwaelod yn araf. A wedyn byddai ti'n gallu gweld trwy y dŵr yn y jar yn hawddach, fel ti'n gallu gweld yn glir. A dyna faint o'n amser mae'n cymryd i meddylion ni i setlo lawr hefyd. Ni'n gallu defnyddio'r jar meddwlgarwch cyn i mynd i gwely, i setlo lawr meddylion prysur, neu teimladau cyn ti'n mynd i gysgu. Ni'n gallu defnyddio fel amserydd hefyd. Falle ti'n mynd wneud ymarfer anadlu, a ti'n mynd i dweud, OK, na i wneud ymarfer anadlu fi, maint mae'n cymryd i glitter i suddo lawr i gwaelod. Right te, that's y tref mas. I wneud mae'n well os ti'n gallu ffeindio stafell sy'n dawel i helpu ti lacio'r meddylion a teimladau i setlo lawr. Felly, mae'n neis i go with lawr y llaw fel hwn hefyd, achos ti'n gallu gweld yn agosach y jar, ond mae'n iawn i eistedd lawr yn y cadau hefyd. Siglo jar, rhoi fan y llawr y blan ti, a go with lawr, a canolbwyntio ar y glitter yn y jar. Just joio edrych ar y glitter, paid y becso, paid y meddwl am dim byd arall. Ac yn aros fan hyn, tan mae glitter wedi suddo gyd lawr y gwaelod y jar. A wedyn, ar ôl hynny, gobeithio, ti'n teimlo fel mae'r meddylion yn dawelwch tipyn bach, a ti'n gallu gweld yn glerach wedyn. Wel, dyna ni te. Diolch yn fawr pawb am ymuno gyda fi. Gobeithio chi gyd wedi joio. I wedi gwneud 2 peth rili dda i helpu ni ymlacio, i helpu ni dawelwch a llenwi batriau, a ti'n gallu gwneud nhw gatre hefyd. Ni wedi gwneud anadlu gyda enfys, a ni wedi gwneud jar meddwlgarwch glitter. Da iawn pawb. Hwyl!